stay di sini terus. Salam dari Belgia, Dek. Selalu. Semangat ya, semoga Allah angkat derajat. Iya, amin. Enggak sama Mas Duta, udah enggak sama Mas Duta. Sakit dengeranku. Patok. Iya, aku juga sayang ambil kalian semua. Kata metu aku makan putih. Masih di bulu. Iya, sayang kamu, Vi. Iya, aku juga sayang. Sayang siapa? Sayang putih. Kita cuma aku Fitri. Dia harus jalan. Pacar barunya mana, Kak? Nggak ada. Dia langsung fokus ke anak. Soal pacar baru lagi aku pacaran. Kakaknya belakang. Jangan berbicara aja deh. Udah kita udah tiga. Sama dari dulu. Iya udah. Aku tanya sebentar Islam. Mangan sing akeh ben Mbak Devi gemoy. Koyoke Neng tadi bilang sebelah. Sudah tersikta tadi ini tadi bilang. Kok cantik Pak? minum aja Mbak, izin Mbak Via belum. Masih juga hebat ini Mbak. Via tas konser Lady Jedin. Kita konser Lady tekoni ki lho. Neng ini berapa kilo? Mbak Video bicara aja deh. sama mesti ada mau bilang berantai tak suruhku. Jadi ini balik sama Bapak. Udah enggak kembali sama Duta. Udah enggak sama Duta. Via sudah memilih jalannya masing-masing, Duta juga sudah memilih jalannya masing-masing. Doakan yang terbaik. Kape Imran. Implan. Yo lepas lo. Tapi gak cocok kok. Dinolak kok. Sini Via main sama aku tak ajak jalan-jalan di Malang. Iya, Ini Mbak. di Malang. DM-nya DM. Dia Mbak, lagi ajak main. Disuruh DM katanya Via kalau mau ajak main. Apa nomorku Mbak? Kamu nomor Mbak. Langsung satu dulu. Malang di Mbak di Noyo. Ibu tuh ibu dan Di rumahnya Mama. ayo main yuk, ayo Mbak. Ayo main yuk. Dia Mbak aku lagi nomorku. Satu lagi. Di rumahnya Bu Melani. Oh lepas kape aku. Hah? Ke tempat kape bawa udah cuy jadi. Iya mau lepas aku. Main ke Bapak. Tidur di rumah. Iya tidurnya di rumah. Ini kita lagi main ke rumahnya Ibu Melani. Hati memilih teman ya Via. Iya. Via dalam pantauan aman. Bu, gue aman pura? Aman. Aman katanya. Habis suaranya Via. Ya Via nanti tak ajak beli-beli buat Ana juga. Iya sama dia. DM. DM aja kalau mau main ajak dia sama Ana. Pokoknya aku di Sungai Mbak. Iya, langsung masuk RSJ pengobatan bagian belakang. Ora. Aku jenengi langsung. Berarti sama Banyak dia. yang tanya soal Via nggak dijawab soal suara. Iya suaranya Via habis, lagi batuk. Anak tidur. Sudah minum obat, minum berapa lu mau? Wewetan jahe. Udah minum semuanya, tapi masih baru sakit kemarin. Ini di rumahnya Bu Melani. Wajahnya Via jatuh. Itu gak hujan lah Mbak? Enggak, mau main kesini toh. Enggak hujan sini. Via udah karo ngiler ora? Ora aja deh. Semua ketemu. Iya nanti sama kesini Mbak Den. Ana mana Mbak Vi? Ana tidur.
bener udah nggak sama duta, enggak sudah nggak sama duta. Kemarin ke situ cuma ngambil barang aja sama silaturahmi ke keluarganya. Iya, Dino ya dekat pasar blimbing. Akhirnya Paulus itu mau. Itu loh, di Noyo tidak pasar blimbing. Di Noyo belakangnya Polsek Lowaru. Melani siapanya Mbak Via? Ibu angkatnya Via. Yang udah nolongin Via sama ini. Enggak kangen kali kan sih. Lupakan. Ya kalau babi jangan nyium bayi ya, gitu loh. Ya. Kalau lagi suaramu udah sembuh, iya. Emang mbak saya Malang wajah jauh kakak, iya masih jauh kalau di Wajah kan kabupaten. Boleh kalau mau ketemu. Kalau mau ke rumah boleh, open house ya. Ibu kandung dia kemana ada itu habis masak-masak, tapi lagi ngomong Sulaiman. Pulang nggak pernah mau. Padahal meskipun dia seperti itu loh, orang tua aku ya masih mau menerima, ya namanya anak. Habis itu Via itu lahiran, aku dikabari dia kan nggak punya HP. Waktu itu Duta sama Via itu nggak punya HP, jadi bisa nih kontak like Via ke kontrakan Kuto apa aku ke Garum. Tapi anak ini kayak ada di Garum, ada di sini itu loh, nggak pasti di situ. Terus tetanggaku itu tahu kalau Via viral di TikTok itu, ya itu pertama nih ya kaget lah, nggak pernah ketemu, terus kok ketemu kayak gini ya, namanya keluarga ya pastilah, ya gimana lagi, ya Via sendiri juga nggak bisa dibilangin, bukannya orang tua itu membiarkan. Terus waktu itu makasih Bu Melani, wediki sama ibu teh. Keluarganya Via itu pasti nyariin Via, terus pasti nerimanya Via. Ya mungkin ya para netizen tuh nggak tahu ya gimana keadaannya sebenarnya, tapi nggak ada kok keluarga aku yang melepas Via di saat Via ada di bawah, terus Via di saat gini semuanya ada Via, enggak ada. Gak kasih pause ini. Bu Melani nggak kasih pause ya deh Bu. Pause ini. Anak pause kamu. Mau aja meledosan pindah, Via sudah tidak bisa meledos, Via sudah rehab. Waktu Via sama anak kelaparan, kemana keluarganya Via? Gini loh, waktu itu sempat ketemu sama Mbak Nawang, tapi emang keluargaku nggak mau di-up, nggak mau kalau sampai tahu kalau keluarganya Via itu sudah ke Via. Sebenarnya meskipun nggak ada konten-konten itu, keluarga aku tuh loh masih sering kontak sama Via, tapi Vianya sendiri itu yang nggak bisa dibilangi. Melani paus. Anak paus Melani. Oh sapi. Ini rumahnya Bu Melani. Via sakit. Apa sih diandal di teko Duta ya, namanya cinta kita tidak tahu. Iya, ini akun aslinya Via. Via sudah tidak jadi sama Duta, sudah memilih jalannya masing-masing. Bu Melani lagi tidur sambil nge-gift. Bu Melani mau nge-gift paus. Melani ditunggu gift pause-nya ya. Nggak, Via nggak balik sama Duta. Nggak ada yang lupa sama Mbak Nawang. Kita kemarin sudah silaturahmi ke sana, sudah minta maaf ke Mbak Nawang, sudah berterima kasih banyak. Mau gimana pun Mbak Nawang juga punya jasa sama Via. Aku kakaknya. Dinasti petaton yang Brunei dihilangkan nanti, pasti dihilangkan. Maka derek aja lali subscribe iki cek ndang ilang tatone iki cek ndang monet.
Iya, kakaknya saudara kandung. Iya. Nasib Ipan piye nggak udah nggak sama Ipan lagi. Lah sampai Mbak Bu Melani marah tenang nih. Ayo kami dong. Gang 13. DM ae wis engko lek tas pil nomor omahe kok digeruduk omahe kok. Via itu 3 bersaudara, Via punya adik, terus aku yang pertama, Via yang kedua, yang ketiga adiknya. Adiknya masih sekolah. Via jatuh itu. Via tambah ayu loh. Oh, kata tulen aku guys. Nggak tahu manas jadi. Wah, aku asli gang 8, aku gang 13. Setiap hari dicek dia di mana. Ini dipantau terus ini sama Bu Melani. Setiap saat dicek dia di mana. Jadi lek gak karo tadi bedot gune lho ya ora guluan lur. Masa aku gak dapat guru nih kalau beliau. Wes gak ono sing konten kok lek gulune Via pedot. Via dikurung Mbak, ben ra ucul. Ilo udah Mbak Via apa nyaman tuh dengan hidup dengan keluarganya. Via aku gak betah ket biyen niku ambil keluargane. Heran aku. Bu Melani itu ibu angkatnya Via. Waduh kakek eksimer jaring wawut kayak. Ndak, Via lagi sakit. Ndak. Iya di Malang, sekarang Via ada di Malang. Iya aku kakaknya. Sakit batuk dia. Didukune Mbak ben ra ucul, dukune ra mandi, sumpah wingi wis didukune mawon. Di rukiah sing rukiah gak kuat jarene. Waduh ya apa iki? Bu Melani itu ibu angkatnya Via yang bantu Via selama ini. Via penyakitnya minggatan diilai loh. Wes, Iya kakak kandungnya. biar dokter tidak dapat tanya sebenarnya ini kok. Minggat saya bilang. Minggat saya. Ada saya gak wani minggat wes. Ayo pengen roh aku lek wani minggat dihajar Mbak Bu Melani. Langsung OTW Polres, Polsek wis Kalau kabeh. minggat ini tidak. Orang-orang Besok upload apa Vi? Besok upload apa ya enak ya? Wes. Masak-masak. Oh masak-masak mungkin. Kalau enggak nggak tahu ya besok lihat besok wes. Itu Hah? Ini rumahnya Bu Melani. Iya, kok aku tak lepas kabel ini bidan. Ini paus. Loh kalau suatu saat nganu apa jenenge balen ambek duta, ya kita kan nggak tahu. Ini judul gak ngerti lah mau judul emang gak balik. Iya, kita kan nggak tahu. Orang banget bertahan nih. Tapi yang pasti kalau dengan kayak gini mungkin kita pisahnya baik-baik aja. Kan masih ada anak. Kasihan anak. Iya aku dulu mau gitu. Rumah Via sama Bu Melani jauh enggak kok, deket kok. Buat bangga orang sekeliling Vi. Ini loh. Buat bangga orang sekeliling Vi. Ya. Strepsil. Malangan di Arung woi. Kemarin Suarane hilang wes. Sakit ya.